kinda late, but happy birthday. Yeah, yeah, oh, I know you hate me. Yeah, yeah, oh, well I miss you too. K-pop group. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, go. Happy birthday. Happy birthday. Nang gusto tayo nang magkanto si mo subong pero may nag-trip kami hindi kami kantuda. Si Shaggy man kung wala kami personal gift sa imo pero ang mananimatag naman sa imo. Salamat din sa tanan niya bulig mo sa amon sa pag-guide mo sa amon. I know it's kinda late, but happy birthday.